Hello, sakantikon rimchaksoa, changsatai ia gitalgipa video-ni bakna, dagimna da·alba na·simangna anga Use Me-ni gimin kan·dike agan talatna gita am·enga. Jerangan na·simang iano Use Me-o kamko ka·engachimo. Jerangan na·simang iano an·tangni mobile number-ko change ka·na gita am·engachim, ba an·tangni mobile number-ko gimatahachim, na·simang maidake recover ka·na gita nangachim, aro maidake mobile number change ka·gen, aro maidake iakora Use Me-o mobile number link ka·pilna gita man·gen. Angade login ka·na man·jaengaha, aro angade angni mobile number-kon gimataha, aro angni mobile number-kon angade block ong·atjok nimna sing·atgiparang donga. Iani gimin anga kan·dike na·songna talatna gita sikenga. Skanggipa ong·a na·simangkon dake uiatna gita sikenga. Na·song ia mobile number-ko maike change ka·na gita nanga. Iani gimin anga talatna skang na·simangni Use Me account-ni gimin anga aganatna gita sikenga mo. Jerangan na·simang iano Use Me-o kamko ka·engachim, Use Me-o na·simang tangkarangko kamaengachim. Iarangna anga talbate anga ma·siatna gita sikenga, jerangan mitamde da·alo na·simang jeni link-o na·simang register ka·ahachim, ba jeni link-o na·simang Use Me application-ko download ka·e na·simang iano kam ka·engachimo. Mitamde uarangba da·ode iandake ong·amo. Mitamde saksa sakgipani ba an·tangni ripeng skani through ia refer code-o pangchake mo, bini downline ong·na sikemna, an·tangtangni Use Me account-kon delete ka·e galgiparangba donga ne, ripengrang mo. Uni gimin na·simangko anga mikrakatna gita sikenga. Jerangan na·simang jeni link-o na·simang join ka·achim, ba register ka·achim, jeni link on·atgipaon, jeni link-on na·simang iano register ka·e kam ka·engachim mo. Na·simang ka·sapae an·tangtangni Use Me account-ko remove ka·pajachina ba delete ka·pajachina na·simangko mol·molatna gita sikenga. Jerangan na·simang Use Me-ni account-ko na·song delete ka·achim, uarangde bang·a problem-rangko man·engamo. Maina Use Me account-ko na·a delete ka·ani ja·mano iako recover ka·taina gita bilongen neng·nikaniko man·amo. Uni gimin altu ong·ja ia recover ka·pilanimo. Uni gimin na·a Use Me account-ko na·a delete ka·pila ong·ode, delete ka·e gala ong·ode, maina na·ade ia nang·ni Use Me account-ko login ka·na gita man·taijawahamo. Uni gimin na·songni upline-osa na·songni Use Me account-kode ba na·songni delete ka·gipa mobile number ba ong·china ba Use Me account ba ong·chinamo. Uakode recover ka·taina gita nang·ni upline-sa man·gen nokmo. Uni gimin na·song ka·sapae delete ka·na gita nangja, an·tangni Use Me account-kode. Maina na·a jegita delete ka·e galgenchim ong·omangba, jegita na·a nang·ni Use Me account-o na·a delete, nang·ni Use Me account-ko delete ka·ani ja·mano, nang·ni ripeng skani refer code-o mo, nang·ni ripeng skani link-o na·simang register ka·pilna gita na·simang chanchie delete ka·e galgenchim ong·omangba, jeni link-o na·a a·bachengo register ka·achim, jeni link-o na·a, jeni refer code-o na·a an·tang register ka·man·ahachim mo, na·song maming dakeba nang·ni ripengni link watatgenchim ong·oba, nang·ni ripeng nang·na refer code on·atgenchim ong·oba, ua refer code-o maming saloba na·simang register ka·pilna gita ba login ka·pilna gita na·song man·jawa. Jeni link-o na·simang a·bachenge register ka·achim, a·bachenge na·simang iano join ka·ahachim, na·simang Use Me application-ko nang·ni ripeng ska link on·atako na·a download ka·genchim ong·omangba, na·a jeni link-o join ka·achim uan ong·pilaigen. Uni gimin na·song delete ka·eba namgni dongjamo. Uni gimin bang·bata manderangan iano Use Me application-ko delete ka·e gale, an·tangni account-kon, Use Me-ni account-kon delete ka·e gale mingma, an·tangni ripeng skani through iano register ka·taina ba iano nang·ni downline dakna nimna na·simang delete ka·e galgiparang bang·en dongamo. Uni gimin iako delete ka·e galnabe, maina iako recover ka·taina gita bilongen neng·nikaniko man·amo. Directly na·simang iako recover ka·tainaba man·jawa, na·song request ka·na nanggen. Aro iako request ka·na gitaba na·a an·tangde man·jawajok. Maina nang·ni Use Me account-ko na·a delete ka·e galjok. Uni gimin nang·ni upline-sa iakode recover ka·na gita, request ka·na gita man·gen nok. Mitamde aro an·tangni upline-koba ma·sija. Ia upline-ko maidake an·tangni upline-ko nina gita nangachim, aro an·tangni upline-ni mobile number-ko maidake ra·na nangachim, iarangni giminba na·songna anga gitcham video-rango talatgimin donga. An·tangni sponsor ID-ko aro upline-ni sponsor ID-ko maidake an·chingara nina gita nangachim, iani giminba an·ching skie ra·anggimin dongahamo. Na·song iako check ka·emingna video-ko visit ka·na gitaba man·gen. Da·ode na·simangna mongsongbate ian ong·enga. Jerangan na·simang iano an·tangni mobile number-ko gimata, an·tangni mobile number-ko block ong·ata, uarangde iako recover ka·taina gita ba login ka·na gita Use Me account-ko login ka·na gita man·jaenga ine aganengamo. Iakora maidake an·chingara recover ka·na gita nanggen, aro maidake an·chingara mobile number-ko change ka·na gita nanggen. Iani giminsa an·ching video-kode ra·baengamo mongsongbate. Dakemingna, na·simang iano skanggipa na·songni sponsor ID-ko nisengna gita nanggen. Mainanoba na·songni upline-ni ID-ko, na·songni upline-ni bimingko ma·sija ong·ode, na·song iako recover ka·taina gita aro ia nang·ni Yuzme account-ko man·taina gitade an·ching dingtang system-de dongja, dingtang process-de dongjamo. Uni gimin na·simang an·tangni upline-ko ma·sigenchim ong·ode, nang·ni upline-ni mobile number donggenchim ong·ode, nang·ni upline-ni ID-ko man·genchim ong·ode, na·simangni upline-ko contact ka·na gita nanggen. Maina na·simang ia nang·ni account number-ko ba nang·ni Yuzme account-ko man·taina gitade, na·a mobile number galaha ong·ode maina na·a iako login ka·oba nang·na OTP sokjawajokonamo. Uni gimin nang·ni upline-sa iakode request ka·na gita nanggenok, nang·ni Yuzme account-ko man·taina gitade. Uni gimin na·a mobile number change ka·na sikgenchim ong·oba, aro na·a iano Yuzme account-ko delete ka·man·genchim ong·oba, aro Yuzme account-o na·a mobile number gale mingna mobile number gitalko on·taie na·a login ka·na gita sikgenchim ong·oba, na·songni upline-kosa na·song contact ka·na gita nanggen. Maina na·songni upline-sa ukode iako request ka·na gitade man·genokmo. Uni gimin na·a an·tangde man·jawaha. Uni gimin na·songni upline-ara sawachim, na·songni upline-ko na·song ma·sina gita nanggen. Na·songni upline-ko ma·sijagenchim ong·ode iako recover ka·tainade dingtang process-kode na·simang man·jawa. Uni gimin na·songni upline-ni sponsor ID-ko, na·songni upline-ni bimingko, na·songni upline-ni mobile number-ko pangnan na·simang see rakkina gita ba na·song memory ka·na gita gualnabemo. Ong·jaode na·songni Yuzme account maiba dake delete ong·na nangode ba na·songni mobile number-ko galani ja·mano na·song iako recover ka·taina gita nanggenchim ong·ode, na·songni upline-ni mobile number dongjagenchim ong·ode, na·songni upline-ni iano bimingko man·jagenchim ong·ode, na·song recover ka·taina gita man·jawa. Uni gimin, an·tangtangan na·simang ma·sirabo, jeni link-on na·simang join ka·achim, jeni refer code-o na·simang iako register ka·achim, na·song skanggipa iako ma·sina gita nanggen. Uni gimin na·song an·tangtangan lekkao note ka·e rakkina gita gualpanabe. Na·song jerangan iano mobile number change ka·na gita sikenga, aro mobile number na·simang gimate mingna mobile number gital on·taina gita sikengachim, ba Yuzme account-ko na·simang delete ka·ani ja·mano na·song iako recover ka·taina gita sikengachim, na·songni upline-na contact ka·bo. Maina an·ching darangan upline dongamo. Upline dongani gimin na·songni upline-sa iakode request ka·na gita man·gen. Na·song an·tangde iakode recover ka·taina gita man·jawajok. Uni gimin neng·nikaniko man·jana gita na·simangni Yuzme account-koba na·song delete ka·e galnabe. Nang·ni ripengskani through na·simang downline dakna sikgenchim ong·omangba, na·simang gital dake na·simang iako application install ka·e mingna na·song register ka·genchim ong·oba, PAN card, Aadhaar card gapagenchim ong·oba, jeni link-on na·simang skanggipao join ka·achim ba register ka·achim, uan apsan ong·aigenokmo. Uni gimin na·song iakode gital daktaina gitade man·jawajok. Uni gimin delete ka·e galpajachina na·simangko sakantikon mol·molenga. Na·simang ja·manode neng·nikaniko man·gen. Maina request ka·genchimoba an·ching cha·rakide iako recover ka·taina gitade bilongen neng·jok. Dingtang process-rangko an·ching man·jawa. Ia ge·sasan option dongamo. Uni gimin na·songni upline-ko gisik ra·genchim ong·ode, jerangan na·simang mobile number change ka·na sika, aro mobile number gitalko on·na gita na·simang gale mingna nangengachim, aro Yuzme account-ko delete ka·ani ja·man na·simang iako recover ka·taina gita sikengachim, ba man·pilna gita sikengachim, na·simangni upline-ko sakantian request ka·pachina, ba na·songni upline-ko sakantian contact ka·pachina sakantikon anga mol·mola. Da·alde na·simangna anga adita manderangan ma·sijaemna sing·atgiparang donga, uni giminsa da·alde na·simangna talatna gita ia Yuzme account-ni gimin, Yuzme-ni gimin ra·baamo. Jerangan na·simang iano join ka·na gita sika, aro na·simangba kamaipana gita sika, na·simangna anga description-o anga Yuzme-ni account-ni link-ko, Yuzme-ni link-ko, Yuzme-ni refer code-ko na·simangna on·atjok, description-chi re·ange check ka·emna, na·simangba join ka·emna iano kamai ka·na gita man·genmo. Sakantikon mitela, na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina.